kani toh ka jingpynche ya wa toh katu ka khubor wa mih ha u Mawphor ha ka 26 tarik na u 5, 2022. Wa toh ka heading wa man kamni na. Ujor ka longkmie ba duk phaw ration, kynnoh byrngem kyntait chnong u waheh chnong. Tæ i na liang chnong, ri emlang hini duk i sub committee u phær u phær, duk i nongyalam yong ka VO, yong ki seng kynthai, yong ki seng khynnah khynroo, u ki wi wi ki sub committee u phær u phær ra ya emlang hini. Katæ, mut hadien u mih kani ki ujor, i na liang yong ka executive yong ka dorbar chnong, yong ka chnong Lumtrep, i rkhut kyrkieh i kani ka khubor, chong kyrkieh i nin miet ka 27 tarik, heini ha community hall, ri klam i mut i u toh kani ka ujor. Tæ wa sñiaw phylla du wa mih kani ka khubor toh kawa nyngkong man ka le bynta, u nyngkong i u toh ya u khur ration, u pynche ka na liang yong nga u waheh chnong. Kawa ar, i u toh ka jingbyrngem ban tait chnong ya kani ka longkmie. Kawa le wan, i u toh ni bynta ka rukom khih 100 sngi. Tæ i u toh u khur ration, toh katkam u man hi nadooh u sdang, i kam ka chnong nadooh 2021. Ra em ka jingyapynbait ra ka dorbar chnong hi, waroh ki rai ki jingyaklam ka dorbar ra em ki register waroh. Ra em ka jingpynbait toh u dai u khur 4 taka 1 kilo. Tæ mi tæ hi chu por le u duk u le kam tæ toh wa hadien u khut i na liang ki nongchong chnong waroh, kyrpad i ki le u ye u bill u man kam u dealer, u sam khur, u e khur katkam i dur yong sorkar. Toh wa na liang ki nongchong chnong hapoh center yong i, em re ka wi wet lane uwi wet u nongchong chnong u bill mut u chim katæ ka bynta u man kam dealer. Tæ hadien i tæ i kam ka chnong, mut hap chim i ka jingkitkhlieh, i ki nongchong chnong yong i toh man kiwa duk wa duk, toh em kam ki khur ration. Tæ ni ti daw i rum ban se, mut tip hi ka le ka aiñ sorkar, wa phah ka i toh hap dai i 3 taka 1 kilo. Tæ katkam tæ rum ban se, hap yai la i ka le ka aiñ sorkar, tæ ni tæ khut i pynman i election i dur 4 taka 1 kilo. Tæ ha katæ ka por em ki nongyaleh kamwa soo ngut. Tæ kani wa Linda Nongkrem le ka wi na mut ka candidate man i khun le u man kam dealer, u dai u tæ khur ration u 2021. Dei ni tæ da man hi ka le ka nongjop. Tæ hi tæ por pynskhem i ka kam ka dealer. Tæ waroh chisnem hi tæ por dai ra pyndep, bur dai hi ko ra pyndep hi ko ra kut snem hi tæ 4 taka 1 kilo. Tæ dei ni tæ hi chu, kam chu hi ha uni u 2022 le. Chwa kut na liang ka office yong Deputy Supply, ra i jingthoh u cha i mut hap thymme biang phi yow dealer ration. Tæ hi tæ por i le ra khut ka committee yong ka vigilance, dei ni tæ ra pynbait u pynman election, u leh biang kam u snem 2021. I bha u 2021 em re kawan kawan ka jingujor mut lai bait lai rynti hi tæ ka jingsam khur yong i. Tæ i na liang yong ka vigilance, wa man hi chu por nga hi kam chairman, ra pynlai bait tæ election chirup wa ka committee yong ka chnong, ka chit biang, ka pynman biang ka election u chit biang ya ki dealer wa thymme. Tæ hi tæ por ki nongyaleh ra em ki kamwa ar ngut, wa ka Linda Nongkrem wa pynyaid da me pale, wa man u dealer yong i ha uni snem. Hadien ka jingyaleh u pynyaid da me ra jubit ki nongchong chnong, ra jied ki o kam dealer, i na liang ka chnong le ra pynskhem ya o kam dealer, ra submit cha ka office yong Deputy Supply, Deputy Commissioner Supply. Tæ dei ni tæ hadien wa poi khur yong u 2022, ra em ka jingujor i kam ka chnong cha Deputy Commissioner Supply. Tæ hadien ni tæ na liang ka office, hadien yoh i ka jingujor, poi ki cha chnong yong i le inquiry hi. Tæ hadien u poi ki i kam ki nongchong chnong, ra khut ya ka dorbar ki card ration waroh, u yaklam wa katæ ka bynta. Hadien ka jingyaklam, mut em ki sa soo tylli ki card ration. Na pyrdi kitæ ki soo card ration leh em kiwa em hapoh kitæ ki card ration ki chim khoi ki. Tæ em kiwa em hapoh tæ dam ki chim. Tæ ngi u toh itæ, tæ na liang ka saheb ra ya pynbait ra yaklam next sngi, mut ra ap ko ka tin ka inquiry, tæ hadien u yoh kitæ ka inquiry, mut ra rah hi cha office. Tæ na liang ka office leh e ko ka jingthoh chi i, wa u hap e kho phi toh katkam ka aiñ sorkar diar Jowai Light hap e kho phi i dur 3 tyngka chi kilo. Tæ iwa, i wan kam ka chnong hap ap hi i jingeh yong ka chnong i bha la hi dur 3 tyngka i waroh ka nongchong chnong dooh khoi. Tæ ni ti daw i hadooh kattæ i u toh tæ bynta, ym em u i dur 3 tyngka. Tæ ong i hi jingstad yong ka office, i khut ki i hewen ki klam i, u pynche u toh tæ bynta i na liang yong ka chnong i u i. U tæ ko, ra man chong katæ, man ang ne wa office yong Deputy Supply. Dei ni tæ, u toh ya kani ka jingujor ya nga ong heh chnong, mut wa byrngem tait chnong ya katai manbe. Tæ nga na liang yong nga, u bru, mut ra em ka jingstad jingtip, mut ra tip bha leh mut ya ki aiñ, kiwa man rap kyrpang, kyrpang ya ka na bynta ka tæ ka aiñ, mut wa man tait chnong. Mut nadooh ym em u chim ka u heh chnong. Mut ra tip chi kadar ni u toh ka bynta, ki khubor leh mut u pait hi ha man ka sngi. Nadooh tu snem wa ka khut wa em burom yong i ra pynmih ko ya ka rai, wa ra pynduh bor ya ki waheh chnong ki por. I bha wa em u waheh chnong wa jai lait, wa tait chnong ki nongchong chnong. Tæ mut ra tip chi, mut ra yoo hi ka leh wa ka court ra e ka order wa e, mut ya ki waheh chnong hi waroh. Kat wa man leh mut ki waheh chnong wa em i ka bor tait chnong ya ki nongchong chnong. Tæ tip chi ka leh ka aiñ leh, jut bor chwa u yakhun kam u waheh chnong yong ka chnong. Ra puræ ra pait bha ya ki kyndon yong ka aiñ ka council, wa pynkup bor ya i kam waheh chnong. Tæ ra tip chi ha katæ ka aiñ leh, mut ra kdaw chi hi kawa u heh chnong, u ym em hok u tait chnong lane u beh chnong ya ki nongchong chnong. Ki chooh por u ym em hok u pynduh ya ki nongchong chnong i win win i jingemkam yong ki u toh yoh ki. Tæ katæ toh ka jingtip yong nga chwa chim kti yong heh chnong. Tæ man ko phylla chooh chooh ya i kam ki nongchong chnong hi waroh kawi kam chooh ya ki dkhot ki sub committee wa emlang ini. Wa kani ka Kong Linda Nongkrem toh wa ka kurim wa astan u heh chnong yong i. Wa ya kreh kam lang i chirup chirup. Tæ man wa sñiaw phylla u mut tang yow astan u heh chnong yong i ym em tait i na committee, mut kat ya kurim yong u wan u beh u khreh i mut tait chnong i ka. Mut katæ toh ka jingpynche na nga kam u heh chnong, iwa toh ya katæ ka jingkynnoh wa i kam ka chnong em jingmut i mut tait chnong ya katæ ka manbe. Hachwa u jia ini ka kam nga kam u secretary yong chnong, nga da pyrchang u ki lad kynti wa kammon pynsuk ya ini ka kam kwah chnong ka thaw. Tæ hatu 20 tarik yong u bnai, nga da yaklam wa ka toh u em ka ya lada sñiaw i ka toh yaklam ya ini ka kam wa i ki EC chnong wa ki vigilance, khamtam jingtoh ni portion, yow pynbait ya khnang u sñiawthooh i. Wa yoh ym booh em si roi iti ktien toh klam i ka jingtoh toh sngi. Hynrei da ka liang yong ka, ka kyntait ki ini wa ong. Tæ ha kyntait ki u leh ka man, ba ngam em la ron ri kat tæ lem em chong ya dang pyrchang toh ka man jula. Yow u pynbait ka chnong thaw, ba wa em yow suk. Mi i aw i aw ra ko chnong thaw. Hynrei pynban ko pynlyngngoh, ha katu ka 26 tarik. Yow u mih kot khubor, ko toh tem ka jingchah maham tait chnong. Tæ hi jingsakhiat ka liang kam i la ka liang ka EC chnong, lane ka dorbar chnong. Im em pynmih ki wan ki wan ki kam kam kini ki jait. Bha i sñiawthooh yow ka aiñ ym hoi pynmih i kam kini ki bynta u tait ki nongchong chnong. Bha ki leh mynsiem, i leh mynsiem. Lada ka daw i, i em ju i klam i, tang chimet chimet em ju i klam i ka, kani ka kam, jingtoh u maham ka tait chnong, ki wan ki wan nongchong chnong. Tæ kam tæ pyndap ka jingsñiaw lyngngoh, jingtoh kani ka kam. Tæ Ka jingsakhiat wa kam ka Kong Linda Nongkrem, lada em kam kini ki ktien, u mih la u heh chnong le, u secretary chnong le, ki wan ki wan ki nongchong chnong. Toh u booh nyngkong chwa ka jingujor, jingtoh wa ka chnong ka thaw. Khnang wa ka chnong ka thaw, yow bichar ko, ne u pan kit ko, ne u klam ko, kammon leh kini ka kam. Hynrei pynban mih kini ki lan, lut ki jingaw ri aw ra, ko mih than ki lad thaw khubor. I kam ka chnong ka thaw sñiaw em ka jinglyngngoh, bad em ka jingleh sñiaw diaw chirukom, i jingleh yong kani ka kong, Ba i wi la ong kam ma i katni da klam rangbah chnong, da klam u VC, da ba jingtoh u lok yong ka man i ni krehlang i. Da man wi u assistant waheh chnong hapoh chnong ka thaw, da man u la wi u chairman yong chnong ka thaw. Ho em ki kam ni wa dep da pachit o ya klam sñiawthooh ni kam. Tæ tat hadooh ni khyllipmat em pu ya klam. Tæ la ka liang nga yong o la ka por cha por chu ya klam ni ka kam, kammon leh thooh lan i u pynsuk ni ka kam. Tæ pynban mih kam ni ka kam. Tæ i la ka liang i, i ye di u klam ni ka por ba i chim kani ka rai. Wa ki jingtoh ni ka sngi ryngkat kini ki sub committee la dooh ki, ki seiñ bhalang lane kiwa phær phær ha kini ki seiñ manbei u em hapoh chnong ka thaw i, u emlang ini, i da pyrchang im ka jingsoh kti lang, u jubab kani ka kamwa i, i la ka liang ka chnong, im chem i u maham lane im chem i u pynmih kini ki ktien u kynta chnong. Tæ la toh wa ye i kyrpad i kani ka manbei wa yooluti wa ka rok em ka jingkylla thiah kylla dem ko, u pan map ka lane pynsñiaw biang ka chikot khubor kam kani ka kam, wa di chakhmat mo u em i u jia kam kani ka kam. Khnang wa ka imlang sahlang hapoh chnong ka thaw yow man kiwa suk, yow man ki leh, yow yajan iwi iwi, man ki leh maya iwi iwi. Nga la ka liang nga kam secretary chnong i tæ, tæ u yow pynchia ni por, tæ kyrmen skhem i waroh u mih li chakhmat, yow man kiwa sei soh.